Kunti lang magwawagi at ang uuwinuan. Okay. Losada. Nahuli. Losada. Kapag ng bola. Padilla. Padilla. Kukunin ni Milagros. Milagros. Ibibigay kay Losada. Losada. Ah! 3 points by Senyal. Senyalis si Senyal pagtitira ng tres. Leope. Lahato. Lahato. Nakalusot. Lahato. Bang! Nagamitin ang katawan. Lahato. 2 points. Grabe. Yan ang laban. Para katulad din kanina. Losada, nabulit. Nabitawan ng bola. Iya mangutaran. Senyal. Lalat may lumaton. Balik kay Losada. Senyal. Pinoy dyan. No. Barbap dyan. Nakain ko. Nakain. 61. Oh, change favor. Labang ito. Kanis Kitchen. Ang 2 pusos. Ay, nabangka-bangka. Milagros. Milagros. Mali down, pull up. Padilla, all the trouble. Padilla kayo lahat. Wait, okay. Bang! Mali. 2 points by Padilla. Benga, 61. Uy, putang. Uyot, umakake. Hindi man pumasok, ay sumasa. Leope, paglag kamuning, dice toucher, Lahato, Kabigman, atake, kakamitin ng katawan, may katulad. Senyal, Losada, Losada nabuli, Losada, Milagros, almost trouble, lahat, oy, Rodriguez, Padilla, Leope, ang dadalang dadansa, Leope, Aray ko. kakamitin naman! Kakahuli! Huli ka boy! Losada na muli. Milagros. Ang ganda ng mata. Kuyot! Grabe. Milagros. Senyal. Moreno. Tilibaw. By Lahato. Lahato to Rodriguez. Rodriguez ang tatawid ng bola. Rodriguez, sarang peras, Leope, ang ikat ng kamuling. Bang! 3 points from downtown, Leope. Losada, nabuling. Losada. Bigay niya out. Nahos. Agad siya. Pride ng Barangay Quito. Dito. Leope na start yan, nakadami na naman. Galing naman na lusot. Hindi na kukunin ka. Dari Padilla, no! Big rebound by Harold. Senyal, Losada. Bang. Senyal, Bortri. No, lumas. Agawang bukong. Lahato. Leope. Leope, Lahato, no. Good defense. Nadansa. Sembol. Rodriguez to Leope. Leope. Jump block 11. Leope ang mali. Pinigay kay Rodriguez. Ang veteran. May napuwag pa. Rodriguez. 69. 62. Paboritong numero. Losada Wakaliba. Losada. 30 seconds to shoot. Kaibigan. Senyal. Balik ke Senyal. Barredo. Senyal na yun. Lakas may nadansa. Pulang kami. Ano? Uy! Narindik. Pero babalik ang bola. Out. Defend the ball. Out. Losada. Portrait. Nakakap. Bang!
3 points. Hindi ka na naman. Diba? 70, 67, 10 puntos lang. Padilla, Nadansa, to Rodriguez, Natoba! 2 points. 3 minutes and 24 seconds. Lozada, Dabole. Lozada, to Barredo. Barredo, nagkakapasan. Barredo, binigay kay Lozada. Shot back 9. Lozada, for 3, no. Barredo, 40 seconds. 10 seconds to shoot. Uy, throw bola pa ni Rodriguez. Cleope, iglak na ay, Senyal. Steve. Senyal to Lozada. Lozada to Barredo. Oh, big rebound. Rebound by Rodriguez, back to Nadansa. Nadansa to Rodriguez. Easy dribbling. Ubos oras. Steal by Lozada. Wakali. Si Lozada pala. Leope to Nadansa. 69-72. 3-point lead by King Jan. Nadansa. Ano napasan? Kung nakalaro ka si Tulusa pa, no? Ang sabi taga-bulong eh. Lozada, Dabule. Lozada for 3. No. Big rebound. Willie Lacruz. Barredo. Lozada. Rejected. Uli ka boy. Puyo. Lozada. Make and roll. No. Jadilia. Leope. Bang. 2 points. Sayang. 1 minute and 43 seconds. Nalibang na tayo. Hindi na natin napagin 2 minutes. Puyo. Lozada. Dabuli. Senyal. Barredo. Barredo. Hawakan mo! Uy. Bigay na. Padilla, 76-69. Itong puntos. Lozada. 1 minute and 20 seconds. De La Cruz, Senyal. Senyal, wala ko pa rin yung bola. De La Cruz. Ganda naman sa bola. 5 seconds to shoot. Padilla. 1 minute to go. Time out. Kiga. Henry Morales. Ipapasa kay the veteran, the hitman. Get Rodriguez. Morales. Shot back 30. Morales. Shot back 7. Nadansa. No. De La Cruz. Dalawa isa. Hino. Ay, nakalakas. Wala pa rin.